aus dem Weste vun Island. Mir sinn haut ënnerwee rëm Richtung Reykjavik, dat heescht geet am Fong rëm Richtung Heem. Mir fuere bis op Akranes haut a mir si grad op der Strooss gewiescht a mir hunn hei eppes zimmlech Interessantes gesinn an ech géing soen, mir gi mol dohinner kucken. Mir sinn zu Akranes ukomm a mir ginn an de Bonus akafen. De Bonus ass esou een zimlech grousst Geschäft hei an Island. Déi ginn et mengen ech esou iwwerall an deene grousse Stied. An et ass net all ze deier do. Also et ass scho fierchterlech deier, awer et ass net esou deier wéi an deenen anere Geschäfter. Ech hunn dat Ganzen am Grëff, wéi ee gesäit. Mir sinn op den Hafe gaang, oder besser gesot e bësse méi wäit op den Hafen, nämlech bei de Leuchtturm, wéi een hei gesäit am Hannergrond. An do hannert dem Leuchtturm ass et komplett verréckt, do sinn Tonne Vigelcher an alleguerten déi mat deene roude Schniewelen. Ech hu keng Anung wéi déi heeschen, mee déi sinn zimmlech aggressiv an déi komme mega no run. An mir hunn super Fotoen do gemaach mengen ech vun deenen. An jo. An elo geet et viru bei ee Boot wat heihanne läit, wat gestrandet war do virun zeg Joeren. An dat gi mer och nach fotograféieren. An dann dono géing ech soe geet et erëm zréck an eist Guesthouse. Da gi mer e bësse schlofen, well muer de Moien musse mer fréi raus fir Richtung Reykjavik ze fueren. Mir si bei deem verloossene Boot hei ukomm an den Himmel ass och grad perfekt fir Fotoen ze maachen. Ech hoffe mol mir kréien dat alles sou drop wéi et geplangt ass an wann et richteg gutt gëtt mengen ech weise mer dat esouguer elo nach.